Kardom pini article 244A alam the chethanam nonang la kachini kenang son. Lasi laso chethanam der prang nilimen tu koning hi. Lasi laso kiri balam the la ke article 244A constitution ateng ko pisiki puma. Lapen article 244A lapen hala 6 schedule ko pisika cheprai. Lapen article 244A laso apur kimo ilitum chini da monang. Lasi Assam arlo along amat ajhak akhei so ahawara phan autonomous state kasorjon ake toy pilong lasi labangso 244A lapua bangke lake Assam long si jongwet lapen labangke Karbi Anglong lapen ensils aphansi jongwet lo kopilo maki pudam lake Assam arlo long amat si ladak autonomous state pu laso amethang kache selamji hala constitution ateng laso aja kong nang pilo lasi ladak langdam onang lake Assam map lo lapen la ladak erche nan ke lake ini tum Karbengong lapen di mahasau la lapen laso article 244A phan lapan 1969 aningkan inquiry hini constitutional amendment act arlo thabdun lo kachari tang Congress asarkar atum lasi kachari tang Congress asarkar atum punang koklo athe halaso huta Congress tung sido pon noni BJP sido lasi halaso phan 1969 aningkan si laso article 244A phan incorrehni constitutional amendment act along jogdun thotlo lasini ala so hut non langdam lo pulote amendment act na non 2020 am langke pharoi sera pli and le roglo pusi tami hala so hut ala article 244A aphan ke jogdun hala so bangke beta incorrehni ahut chotang constitutional amendment act lapen legislature appropriation lapen council a minister hala so autonomous state along pado lale hulapu anaja kong lapen ke claim akipi arond ateng pensi dampo non pudam nanang ladak autonomous council autonomous state dolo polo tangte haladak legislatures appropriation non lale ko piloma ladak jong assembly dong legislature assembly dolo product la MLA dopo ladak la tumbang pila aron selam unbo atunge aron lok kaselam tunglo hala executive pemangge hala tumang verify po to engke non ladak lam nang kopilo ma council a ministers tadopo councils a minister te komalo ladak governor dopo chief minister dopo latunganta dopo hala nalo autonomous state along lasi kopilo ma hala tung la MLA atung punoy mate hala so a chief minister mate governor atung punon kopilo ma hala alang tung aja kong kache pharang ko an maki un ke lake loa long kon sike tokma hala pan se hala tung ta che pharang un chot po lapen incorrehni amendment ahut article 275 aphan 244A arlo thabdon si tangka atilop lapen grants payable G aphan autonomous state chikimpo mate bom lapen chikim tangde dahut ko piloma ladaki pudam ke hala 275 pubang ke lake tangka arrange ki pudam lo lasi nona bang autonomous chikim elo pulo tangte ladak latung phan tangka ke nang kokji lasi laso tangka aron ko anma ki pg lahaya bangke 275 ar la bangso article ta 244A along thabdun thotlo athila tung autonomous state chikim elo pulote latung kachari nangji hajat neng phan alip nang kokji laso posi halaso inquiry hini amendment ekahut halso chiparai dasi la article 275 apanta article 244A along thabdun thotlo arlo lalo lasi nona banke elitum laso article 244A lapen 6 schedule kopilo maka chiprek elitum la langdam lona si constitution ateng 6 schedule ke article 244 2 lapen article 275 1 jongwet aron alam the mate special provision si pudamlo laso 6 schedule alam the bang ilitum thi hek penle non che thamdan nona monilia la akaprek a video bang nili 6 schedule phan selam thupa kapol ale halal dakle ilitum ake ong alam the bang hadakle chini dam nona lasi laso 6 schedule pubange piloma article 244A kali article 244 2 lapen article 275 1 haladak special provisions ane ladak lakhei so ahawara long koson si alatum amena aron alam thepen kachari je amena
kacarai komji hala phansi 6 dolong bangi hala solam thesi pudam lo lapen akitoi ki pi lale mena chari akit happy a political mate greater political autonomy lapen central asorkar chari aja kong pavi decentralized governance pulo lapen aja hak nirep ni hang jongvet akheiso ahawar along lale autonomous councils ahin pen amena kapathur mate ingwai et amunit atum si chari chalon po dak kopilo ki pudam ke hala 6 dol non ilitum langdam nang thi hek pen la kar benglong son itum da autonomous council solo la so council song si kopilo emena amunit atung phan chongwai long la greater political autonomy pulo la phan emena amunit tung chongwai si la so amunit mo la da em nang man po mate cem nang man lo te la tung kopilo la tung si la da emena adim ke chari calon po lapen kopilo ma isi la da ki pudam ke la ining chibining decentralized governance bo kopilo da ki pudam ke central asorkar chari aja kong pavi la si hala tung kopima central tung aja kong ke kachari ji la soja kong ke 6 dolong ke ave la solam thesi la dak pudam lo lapen Assam along la ke thom Bodoland Territorial Region Dima Hasau lapen Karbi Anglong atum da laso 6 sidul aron alam the arlo along si thabdun lo la si litum da langnon la si la ke thom atum da bonalo 6 sidul arlo long si halat si thabdun thotlo lapen non langdam lo nang pamu bang 6 sidul alam thelo non la litum sinidam lo nang la article 244a pu bang piluma article 244a pu abangke mena chariji ake ongaja kong mena chariji ake ongaja kong pujo more autonomous power nangki thik pi aphansi jongdam lasi imena kachariji ake ongaja kong hala phansi 244a bangke jong vetlo la bangke lasi la bangso kopilama laso angbong pen ake nang sot aja kong pajir lake aron lapen hukum cepari deng un lake lahelu kopilo ma ladak more autonomous power mate mena chari ji ake ongaja kong bubangi kopilo ma ladak isi bangke ladak aron lapen hukuma bang itum cepari deng un non itung langtha nona bangke karbeng longke autonomous council shot la suposin itung police tave governor tave ha assam se bang po chief ministers tave la lo lamage jong si dolo la hai dolo pulo tangte aron lapen hukum tadi tum cepari deng unpo la so alam si keladakan je damlo lapen bon sita 6 sidul arlo autonomous councils along ke labang so aron lapen hukum latum along cepari deng aja kong ave lasin non langtha autonomous councils pulong ke latung aron lapen hukum ke latung cepari deng undi la so alam si pudam lo lapenon ilitung langdam lo nang 244 a la so apur kimo koson ma kuna pensena ke plang ma la solam theitum langdam lo nang 1950 aningkan autonomous hill state pu akemang pen thurlo ajahak ahawar akheiso aphai atum hula asam chethak the hut las asam chethak the hut punang ko la sol ke undivided assam pulo kunana lo hasoke nefa northeast frontier agency lage non aprangamen lo non bangke la phan ki irke arunachal pradesh pulo non meghalaya mizoram tangho nagaland la hai tunganta aprangke assam arlo sidolo la se hula so assam arlo ke hala tungta ke do hut kopilo 1950 aningkan ke nitung khanta la autonomous hill state nangji pu hala so kemang da padolo lapen 1960 aningkan chethak the mate undivided assam along assamese alam aphan official alam akibiji pura ke kroikre ang thek chepak langdun si pregjam inglong hawara kheisu atum akimi a political asong sengdetlo lasi hala sahut kupilama ladak laso chethak the hut la chethak the assam along kupilama assamese atum amena alam assamese alam si official alam bang kibipo pulo lasi hala sahut kheisu atum bange kupilama hi nitung da elam do iki do pot kupilo pula so ke kroikre ka chepak langdun amat si latumta akimi hala apolitical amen apolitical seng de lokonalo like 1960 aningkan hulodi lasi hula so akimi asong amen ke all party hill leaders conference pulo
akimang dam lake hemprek kang thim mate separate state phat la sihula sot pilo a parliament ke lalo all party hill leaders conference seng det lo lapen latung akimang da ko pilo latung akimang da hemprek kang thim nangji lapen arjiding klui ka chesong penapi 1972 aningkan meghalaya amena a hemprek chelong lo lasila arjiding klui pen chesong bom lo lapen 1972 aningkan bangke meghalaya tumke amena hemprek chelong lo ta karbiang lo lapen NC Hills akithe kiding atum ta labang so a hemprek akimang atomonalong arijak chipidunsi akimang chepak langdono pustame hula so political a party all party leaders conference polong hala so karbiang long pen NC Hills unta halada dodon nasi hula so dodon hut putame kopilo latumta karbiang long pen NC Hills atumta chipuke ni tumta hemprek nangji laso alam bang halada chepak langdon lo lapen bonsita latuma phan pachong wai lake asam along tong chido thipji mate non akimi kiki ma hemprek meghalaya along tong dodon po lasi latung phan ma pachong wai rong lo piloma nanglitum asam along tong chido thipuma mate non akimi kikim ala hemprek along meghalaya along tong dodon po pula so labang so pachong wai lo halapunat cari tang kongres atum halatum aphan chechaklo lake ake ong ajakong along parlo pensi 244 ta nang pipo pu amat si karbiang long lapen NC Hills atum asam along si chedo koklo lapen hula sut punang koklo hala kacari tang kongres out hala sut ta kongres sido lapen hala so ahut chief minister hala so hut prime minister ke Indira Gandhi lo lasi hula tung chechaklo kopilo mai puke en nang tumphan ake ong aja kong nang pipo lasi laso aja ake ong aja kong arlosi 244A mate nang tung autonomous state kachi kimji laso aja kong da itum nang pipo pula so kachi chak dokok aposi la akar beng long apen ensils atum ke asam long si chedo koklo lapen hula dak pensi labang so 244A kapachunji akimang padolo lasi hudak pensi latung bangkai kita karbeng long pen ensel saratung bangke laso 244A artikel bang pachunoi pu laso hadak pensi akimang dolo lapen pachunoi pula bangso kai kita lada laso alam si pacethang lo lapen hulada pilo lasi 1980 aningkan lethota labangso akimang angthun kibidun lo lapen hala 1980 aningkan ta lasi ladak peace rally dam lo protest la hai dam lo lasi pura hur thudut ajoksi resim ke ot asong sengdet si laso hemprek kang thim ki kemji aphan akrong dam thulilo lasi lason peace rally pin neke dam hut lason hur chodut lo lasi laso hur chodut ajoksi kopiloma kache chakun ac hele tame mate resim tame humnang koklo la kopilo hemprek aphan lo la 244 e pachoneng pura la resim tame otnang koklo aja ka song atum mane tunga chini pohala so ke NV tang ho mate non frange UPDS dol hai tung ta dolo ase non lang nang hula non thang ing koi ra si hele par phang prak jam song atum resim che hodaira akemang pachun pen dothi pamon sam kibiji phan lasi non het jong la February la thang chiklu la ing koi ra si de ala chief minister la Assam chief minister thing no pilo manatung heli chehodai lo ajahak asong atum kaduk ajahak asong atum athe kaduk ave kali pe punang koklo athe nili karjulong atengke ajahak tung bangke laso 244A laso kapachun pu laso ke hok tip ave de da jok thok tung ke ridak mate signature chipidun de pasini karjulong pusitami hala BJP ahin pen mate union home minister ake hai Amit Shah kaning je laso ahawara phan kaching thurji pura special package alam the si jai la pen hemprek apthak abang ing samrilan pusitami hala pula BJP la pen non ke BJP si do bompon si BJP punang kokla la pen hula so union home minister Amit Shah ta hal atunga hin pen thang nata hemprek alam mate 244 e pachun po pula so alam the bangke
bai dak pen je jilang pusi tami la tum special package ladak hawar phan paching thronang pura special package alam si jairong apen halapang so akemang ington kokji pupe athe pini arni mate kebang jilang arani ta prekjama song atum hulapu lapusi angthun bidun bom la sili tum chini nang la so 244 a phan ladak matsi ala central atum thangda ningji je ing samri pualing le na karbeng long peninsul sara tum kang samri ji pukali latum prekjama song atum nonta latum ala so angthun ki bibom na la se prekjama song atum la somsi lapusi angthun bidun bom lo la se pini ke lapa an hello la penangli tum jong si la kachini mekji aphan pulotang te nangli tum hala screenshot tami nang tung la so alam the phan nangli tum en me athe ni chini mekji pusi ni la karbi alam pensi ke tok lo se kardom